Pamiarsa, kawéntenan pikobet kekerasan wiadin eksploitasi seksual komersial anak, SK, ring Bali kantun sida kapanggih mamargi ring Bali. Prarem indik nyayubin anak alit miwah panyarengan dahat kabuatang sajeroning nampenin SK inucap. Perkenalkan, nama saya Jihan Nurfazana. Sangkaning kasus kekerasan majeng anak alit napi malih ring tengahing pandemi COVID-19, molihang uratian saking lembaga sosial, pemerhati anak wiadin tokoh masyarakat. Ring selagan pamargin pelatihan pencegahan eksploitasi seksual komersial anak, SK, Bendesa Desa Adat Panjer Anak Agung Ketut Oka Adnyana maosang, kawigunan prarem pamekasnyane ring desa adat sampun mungguh ring Perda Nomor 4 Warsa 2019, sane kasiagayang olih pemerintah Bali ngenenin indik awig-awig wiadin prarem. Kadadosang dasar sajeroning pamargin awig-awig sampun mungguh ring panyahcah awig-awig sane kabaos prarem. Prarem inucap pinaka peraturan khusus indik pamargin teknis sane wenten ring tengahing krama. Hak perlindungan majeng anak alit katureksain pinih becik sane ngawinang paiketanipun nyanggra becik rencana antuk ngaryanin prarem indik hak-hak perlindungan anak ring desa mangda anak alit marasa kasayubin. Khususnya kepada hak perlindungan anak niki sangat-sangat baik dan luar biasa. Jadi kita salut sekali niki dengan kita rencanakan napi hak-hak perlindungan kepada anak niki sehingga anak itu merasa terayomi. Karena sementara prarem ini kan ya sejenisnya boleh dikatakan ditakuti gitulah di desa adat. Ring galah pungkuran, paiketanipun taler mapangapti sida medalang prarem indik pendampingan anak alit tatkala nampenin pikobet hukum. Anak alit mangda nenten langsung kairing nuju meja hijau, nanging mangda kabligbagang dumun ring desa adat wiadin desa dinas. Artaya, Bali TV.